Ndi mbatuza Yesuyo yemwe anakonda anafeo kamwambamo anafa mtandapo ndi mbatuza Yesuyo kuyami. Morning, Mpingo. Musical afternoon yayambika ndi amene mukukondwera kuti muli muno kudzachita nawo musical afternoon. Tatembenukirani anzanu, mwaonesere kukondwera kwanu. Chilichonse chomwe mungachite chosonyeza kuti izizi mukukondwera nazo, kaya mukuwapasa moni, moni wake osachita ndithu ndi nthawi ya COVID wabwino mmene mwachitiramo, ndiye kuti Philadelphia wake sochita kugundana to Philadelphia, Philadelphia. Moni wina amene timapasana tikakumana nthawi ngati imeneyi ndi Maranatha, eti? Maranatha, Maranatha. Mamoni alipo ambirimbiri okuti kukumana kumachita kusankha kuti kodi nditenge uti. Wina ndi uja timakuchita wachidule, eti? Okuti moni mpingo wachidule ndithu ameneyo. Kaya wina ndi uti, kaya inu mukuwadziwa, alipo ambiri. The Harps adzatipasa nyimbo yoyamba. Pamene The Harps akutero, tingodziwitsana kuti pali magulu alendo amene ali pakati pathu. Tamba kumva kuyambira mamawa The Calling komanso Bunda Advent Heralds, amenewa ndiye atipasanso nyimbo zochulukirapo, koma ife ena tonse tiyimbanso nyimbo zina. There's a sweet, sweet spirit in this place, and I know that it's the spirit of the Lord. There are sweet expressions on his face, and I know they feel the presence of the Lord. Sweet Holy Spirit, sweet heavenly dove, stay right here with us, filling us with your love. And for these blessings, lift our hands in prayer. Doubt will know have been revived. We shall leave this place. Awandani akulowa ni ulemelelo. Konzani mpingo wotsala, Yesu adza msanga. Pamene mfumu ibwera, dzadza ndi mphamvuzo. Pita, Pitani mfumu, gonjetsani. Pita, Pitani mfumu, ndi mphamvu, ndi ulemerero. Pita, Pitani mfumu, gonjetsani. Pita, Pita onsewo alawirenu. Ombuye wogonjetsa Pita. Kutanthauza kuti "Ride on King Jesus", Chichewa chomveka bwino. Chizungu chake nyimboyo inachitika kuti "Ride on King Jesus". Mayimbidwe komanso kamvekedwe ka nyimbo za mpingo wachani kodi za Seventh Day, timanena kawiri kawiri kuti nyimbo imasonyeza kuti pamalopa pali ya Seventh Day, apa pali Asilamu, kungomva nyimbo zokha. Apa pali Akatolika, kungomva nyimbo, osafunsanso kuti ndina mpingo wanji amene mukuimbano, kungomva kwayo imene ikutani, ikupangira. Ndiye Seventh Day, this is the standard. The Heralds, The Calling, nawonso abwera kutsogolo kuno, azatipasa nyimbo. Ikangotha The Calling, ndiye kuti ndi Arnold Kilembe, azatipasa nyimbo yoimba yekha, solo. Number 214. Tikamayimba mu Khristu, mu nyimbomo aliyense amakhala wokhuzidwa. Ndi nyimbo yatanthauzo kwambiri. Timba verse 1 ndi chorus ngati lili nayo, number 214. Kodi Yesu asamalitsa nkasowa chimwemwe, ndikapinjika ndikuda nkhawa njira yonse yaitali, ndidziwa amasamala ine ndikapihutika, nditumasana ndi usiku amandisa malilane. Nipeleka moyo kwa Mbuye wanganu, manja wachitetu chifuniro chanucho, munditsuke ine mtimamu, mtimamu, mwazi wangu Yesuyo, Yesuyo, kwanu mbuyanga ndidziperekatu. Kwanu nthawi zonsezo. Munditsuke ine mtimamu, mtimamu, mwazi wangu Yesuyo, Yesuyo, kwanu mbuyanga ndidziperekatu. Calling, Maitanidwe, The Calling, tikhonza kutero, dzina labwinonso kwambiri. Tipange amen chifukwa cha nyimbo imeneyi. Ngakhale ena akumva kuzizira, koma tikufuna kuti nyimbo zomwe titamvererero zitimvetse kutani? Kutenthera. Ngati simumva kutenthera, ndiye kuti ndi china chake ndithu, chifukwa nyimbo izi ndizotenthesanaso ngakhale muuzimu mmene. Ameneyo ndi Arnold Kilembe, atipatsa nyimbo ina pamene akonzekera nyimbo namba 202. Yesu tsogoleleni paulendo wopya, zovuta zosatheka zili mtsogolo mwanga, inu zonse muziwa. Yesu tsogoleleni. Philadelphia. Philadelphia. God is good. And all the time. Poyang'ana mbuyo komwe ndachokera, ndayenda ulendo, ndachoka kutali, njira ndayendamo ndakumana nazo zonse, ndiyamika poti musogola. Zikomo, zikomo, yes, zikomo, zikomo, oh yeah. Nkhondo ndimenyayi ndigonjetsa, oh yeah. Ulendo ndiyendawu ndayandika, oh yeah. Posachedwa ndifikako, ndikaimba nyimbo, ndikaimba nyimbo, yeah. Pozifikako ndidzaimbako, yeah, nyimbo yanga yachigonjetso. Pozifikako, yeah, ndidzaimba nyimbo yanga yokoma, nyimbo yanga yachigonjetso, nyimbo yanga yachigonjetso, nyimbo yanga yachigonjetso, nyimbo yanga, yeah, yachigonjetso, nyimbo yanga. Oh. Amen. Ngakhale ulo phokoso wekha uzifunsa kuti ndizichita phokoso yapa. Chifukwa cha nyimbo imene ikuimbidwira, sichoncho kodi? Tipangenso ame chifukwa cha Arnold Kilembe. Advent Choral ilinso pakati pathu. Tabwerani kuno a Advent Choral, mudzatipasa nyimbo imodzi. Oh, Divine Choral, chabwino. The Divine Choral ndimene kubwera kuno kutsogolo. Pamene iwowa akutero, ndamva nkhunda ndi maluzo zimamveka pamadzulo. Ndiye tatereni tsopano nyimbo zotere zikamayimbidwa ndi nyimbo zopokolezana, zimatchedwanso kuti ma Southern Gospels. Ndiye ena akamabwera kutsogolo, ena kumabwera mbuyo, kumakhala ngati kuti ukuyimba momadzigwedeza chonchi, ndiye zimakhalanso bwino kwambiri. Tatentesere kutero. Ndamva nkhunda ndi nthambizo zimamveka pamadzulo zi That's right. Galilea, wokoma we, moto Yesu, nakaliza. Galilea, iza uzandimbile. Nthawi zonse mukamayimba nyimbo imeneyi muziyimba motero, mudzaonanso amakamera akukutembenukirani kuti akujambuleni chifukwa zikugwirizana. Faithful love flowing down from the thorn-covered ground makes me whole, saves my soul, washes whiter than snow. Faithful love calms each fear, reaches down, dries each tear, holds my hand when I can't stand on my own. Faithful love from above came to earth to show the Father's love. And I'll never be the same, for I've seen faithful love face to face, and Jesus is his name. Faithful love is a friend, just when hope seems to end, will confess, sweet embrace, tender touch filled with grace. Faithful love, endless power, living friend, spirit's fire, burning bright in the night, guiding my way. Faithful love, came. Ndiye palino nyimbo zina zomwe anazimba kuti tikamayimba muno mkachisi nyimbozo tizionekanso ife achimwemwe oyimbafe. Zilipo zingapo ndithu mu Khristu mu nyimbo. Tatiyeni tiyesere ziwiri. Nyimbo namba 35 verse 1 ndi chorus, ndiye pazabweranso inzake. Chimwemwe pozatha ntchitoyi, pozasonkhana okunka, ali kuzanditsi patso ku Yerusalemu. Kudzakhala chimwemwe chimwemwe nthawi zonse, chifukwa nthawi yafika yosonkhana kunka. Ndiye imeneyo inali practice. Nditiye timbeno zenizeni tsopano. Muja timapasana moni poyambirira muja tinati tipasane moni wa chimwemwe. Ndiye ndi chimwemwe chomwecho tiye tiyimbenso motero. Ndiye tikuyambiranso aliyense akhale mumasuka ndithu bwino lomwe. Ndipo poyimba nyimbo ngati zimenezi sumamangika twete, umakhala motani? Mumasuka, umakhala utatakasuka. Kampando kuusamira bwinobwino, nchifukwa chake mipando anayika chosamira. Tachisamirani chimenecho ndikukhazikika bwino lomwe. Chimwemwe podzatha ntchitoyi, podzasonkhana okunka, ali kudza ndi zipatso ku Yerusalemu. Kudzakhala chimwemwecho, chimwemwe cha nthawi zonse, chifukwa nthawi yafika yosonkhana kunka. Yes, ndiye la sabata limenelo. Number 35. Chidzakhala chimwemwe choposa potsamira mikono mwake, kulidalo kwa Mulungu wathuyo, potsamira mikono mwake, potsamira adzatipulumutsatu mwazo ya potsamira mikono mwake. Imeneyinso pakolasipo anayiruka mokuti idzimvekanso ngati Southern Gospel. Ndiye kuti ena akubwera mbuyo, ena akubwera motani mtsogolo mwamapokolezana. Ndiye tiyesere zopokolezana zokhazo pakolasi pokhapo basi, just on the chorus. Potsamira adzandipulumutsatu kwazo opya, potsamira mikono mwake. Kawirikawiri tikakhala limodzi chonchi sitidziwa kuti titangonong'onezana kukhutu kuti achimwene tabwerani, simungadziweni kuti nyimbo ikhoza kutuluka ayi. Mwina pena timadererana kuti sadziwa kuyimba, komanso zowa kuti iwo alinso ndi nthetemya. Ndiye ndifuna ndiyesere zimenezo apa. Bambofukiza, tandikirani just on random. Mphatso, tabwera kuno kutsogolo. Kambewa, Mr. Kachitsa, okay, alipo ndi ineyo, ndiye kuti takwana. Tingona nanunso kumeneko azimayi mukhoza kumaona kuti mwina nditamachezerana ndi awa pakhozanso kubwera singing group. Ndiye tikufuna tiyese izizi ndi zotheka ndithu. Tikatha pamenepa, the Heralds, konzekerani, Bunda Advent Heralds. Maso ndi Kristu, kodi tidzachitanji? Mene tidzaona Yesu yemwe anandifera. Dzamuona maso ndi maso kuseri kwa mitambo, posachedwa ndidzamuona mulemerero wake. Pamene zowawa zonse, nthenda ndi imfa zitha, dziko lidzadzakonzedwa, ndidzakondwa koposa. Dzamuona maso ndi maso kuseri kwa mitambo, posachedwa ndidzamuona mulemerero wake. Lowala tsiku limene ndidzamuona Yesu, Mpulumutsi wanga yemwe anandikonda ine. Dzamuona maso ndi maso kuseri kwa mitambo, posachedwa ndidzamuona mulemerero wake. Number 255, Ndikusowani Yesu. Pamene mwakhalapo, ngati pali anthu 4 mukhoza kuyimba mmene ife tachitira. Kaya kumbuyoko mwakhala anthu 4, ndizotheka ndithu, eti? Kaya azimayi mukhozanso kutero. Ndiye pampingo pakhoza kukhala magulu oyimba ambirimbiri, ndizotheka mmenewo mutachitira. Tiyeseranso combination ina kutsogoloko, ndiye inuyo konzekerani pamene mulipo, just be ready, mutchulidwa dzina. The Advent Heralds, Bunda Advent Heralds. Dzina lakuti Heralds ndiye magulu ambiri oyimba kwathu kuno ku Malawi, makamaka azibambo akakumana ndi Heralds, Heralds, Heralds. Zimenezi zabwino kwambiri, eti? Komano kuchokera komwe ku General Conference ndi komwe kuli gulu lotchedwa the King's Heralds, linayamba kuyimba 1927 mpaka na pano quartet imeneyi imayimbabe. It is known as the longest quartet in the history of gospel music. Ndiye kuno ku Malawi, ku Zambia ndi kwina kotero tinatengeratengera mayina amenewa, mayina abwino. Sono ili tili nayo lero ndi the Bunda Advent Heralds. Alimbaso pansi "Ministries" in their golf shirts. Zabwino kwambiri, eh? Zabwino ndithu. Tempted and tried, we oft made to. Why it should be thus all the day long, while there are others living about us, never molested, though in the wrong. Further along, we will know more about it. Further along, we will understand why. Chill up, my brother, living the sunshine. We'll understand it all by and by. When we see Jesus coming in glory, when Jesus leaves his home in the sky, then we shall see him, we know his brightness. We'll understand it all by and by. Further along, we'll know more about it. Further along, we'll understand why. Cheer up, my brother, living in the sunshine. We'll understand it all by and by. We'll understand it all by and by. Tipangenso ame ogwira mtima. Zikomo kwambiri the Heralds chifukwa cha nyimbo zothyakuka bwino. The Harps apitiriza kuti pasaso nyimbo ndi amene mudzibwera kuno kutsogolo kuno pa nthawi ino. The Harps. Tonse muno tikudziwa mmene dziko likuyendera COVID-19. Anthu ma contract kumatha chifukwa chokuti ntchito sikutani, sikugwirika, ma business osayenda, mavuto okhaokha amenewo, ma trials amene tikuwakamba ife. Ndiye tikamayimba timamva ndithu mumtima mukutsuntsika, kunena kuti ngakhale tikudutsa muzophinja choncho, komano Mulungu amatisendeza ife chifupi ndiye kutitchenga. There are trials in life that are more than I can bear, and there are heartaches beyond compare. Without trials in life, I may never bow in prayer, and I may never know Jesus really cares. It's the trials that bring us close to Jesus, and it's the trials that bring blessings untold. It's the trials that bring us close to heaven, and it's the trials that make you grow. Without trials in life, I may never know you, Lord, and I may never know the joy of answered prayers. Without trials in life, I may never hear the words, welcome in my child, come in glory share. Master Jesus. And it's the trials that bring blessings untold. It's the trials that bring us close to heaven. And it's the trials that make you grow. And it's the trials that make you grow. And it's the trials that make you grow. Mukufuna kupatsani chithunzithunzi kuti oyimba kamayimba ngati a Heralds, a The Calling, pali nyimbo zinaso nawonso zimakhala kuti akuyimba komanso zikuwalalikiranso, zimakhala zabwino kwambiri. Chisomo Gumulira atipatsa nyimbo imodzi. She's a young girl, less than 9 years old, but with a beautiful voice. Mtsikana wachichepere komano oyimba modzipereka. Welcome, Chisomo. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to him belong. They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me, for the Bible tells me so. Jesus loves me, he will die. Heaven's gates will open wide. He will wash away my tears. Let his little child come in. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me, for the Bible tells me so. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me, for the Bible tells me so. Yesu andikonda, idzi ndiziwa, komanso Baibulo litani likunena choncho. Timpangirenso ame Chisomo. Tiziaphunzitsa ana kuimba kotereko. Pano pa Galiva pali ana ambirimbiri odziwa kuimba, ndi pa mpingo podala kwambiri, komanso alipo ana ena ambiri amene samayimbayi. Ndiye ndi udindo wa ife tonse kuwaphunzitsa ana amenewa. Achatepa, Mr. Chigumula ndi abusa, tabwerani kuno kusogolo. Mwina maina sana mveke. Achatepa, Achigumula ndi abusa. Chipata cho chinjika cho chionesera cheza kuchoka tu kumtandawo chikondi chioneka. Ndiye kuti tiyimbenso vesi lina. Mafuna kuti anene ame kuti ikumveka bwino, ndiye anena ame, tiyimbe vesi lina. Ndiye kuti yakomera, tiyimbe vesi lina, vesi 4. Oh, ikhale ya solo, ife tizipanga harmony. Mwimba solo, ife tizipanga harmony. Tizipanga harmony. Verse 4. Patsinyati tatula pomtanda owamanyazi zavala tukolonayo nzankondaye oposa washinjiki raileko chipata cha kumambako ine mwashinjiki Amen. Ilipo mipingo ina imakhala ndi abusa koma osayimba, koma ife pano tili otani kodi? Ndi odala. Bambo Otoni Nyirenda, ndikukuonani tunanonso mudzayimba kanthawi kena, mukonzekere ndithu. The Calling mukuti pasano nyimbo ziwiri, kenako The Heralds muzabweranso nyimbo ziwiri. Pano tsopano pamene ikupita chilinganizochi, tikufuna noti ipatse moto tsopano. Ziwiri ziwiri, tizingomvetsera. Let's relax, enjoy the Sabbath ndikumanena amen. Tukutiko amene akungatuza bwino kuchoka muzikolo ipali pochita ndi mawu a Mulunguyo ndani tuwaze kuzakunga kusonkhanitsira tumwambamo ndiyani yatitanizeko pofuna afuna zobalazo nani tuwaze kudzakunga kusonkhanitsira tumwambamo ndiyani yatitanizeko pofuna afuna zobalazo antuni idzani ndizidazo kudzasonkanitsa za mundamo gwirani mpaka Ambuyeyo adzabwera kukondwatu nani tuwadze kudzakunga kusonkhanitsira tumwambamo ndiyani yati. Baibulo ndi chinjiriza panthawi ya mayesero. Yesu ndiye thanthwe langa, thanthwe langa, langa. Yesu ndiye thanthwe langa panthawi ya mayesero. Yesu ndiye thanthwe langa, thanthwe langa, langa. Yesu ndiye thanthwe langa panthawi ya mayesero. Mawu andilimbikitsa panthawi ya mayesero. Mawu andilimbikitsa panthawi ya mayesero. Yesu ndiye thanthwe langa, thanthwe langa, langa. Yesu ndiye thanthwe langa panthawi ya mayesero. Yesu ndiye thanthwe langa, thanthwe langa, langa. Yesu ndiye thanthwe langa panthawi ya mayesero. Nyimbo indisangalatsa panthawi ya mayesero. Nyimbo indisangalatsa panthawi ya mayesero. Yesu ndiye thanthwe langa, thanthwe langa, langa. Yesu ndiye thanthwe langa panthawi ya mayesero. Yesu ndiye thanthwe langa, thanthwe langa, langa. Yesu ndiye thanthwe langa panthawi ya mayesero, panthawi ya mayesero, panthawi ya mayesero, panthawi, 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 panthawi ya mayesero, panthawi ya mayesero, panthawi ya mayesero, panthawi, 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 panthawi ya mayesero, panthawi ya mayesero, panthawi ya mayesero, panthawi, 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 panthawi ya mayesero. Pano ndi The Heralds atipasa nyimbo ziwiri. Ikangotha The Heralds, timafuna church choir ali ndi nyimbo yapaderadera yomwe tikuyenanso kuti ife tonse tiyidziwe. Church choir izabwera kuno kusogolo. Moni mpingo. Nyimbo imene tikufuna tiyimbe pano title yake ndi Holy kapena kuti Woyera, imene ikutiuza kunena kuti kumwamba angelo amakhala kuyimba, kuyimbira Mulungu, ndipo ifenso timafunitsitsa titatero. Koma chokoma kwambiri mu nyimbo imene ikutiuza kunena kuti tikadzapulumuka kumwamba tikayimba nyimbo imene angelo akangokhala pansi ngati audience kumvetsera, sakatha kuimba nawo chifukwa yonena kuti sakamvetsetsa nzeru ya chipulumutso komanso mavuto amene ife tadutsamo dziko lapansi kuti tipulumuke. Ndeni nyimbo imene ndithu ikutilimbikitsa kunena kuti tichite bwino moyo uno, kunena kuti tikakhale nawo amodzi mwa oyimba tsiku lina kumwambako. Amen. There is. sing, and I expect to help them make the courts of heaven ring. But when I sing redemption story, they will fold their wings, for angels never felt the joy that our salvation brings. So though I'm not an angel, yet I know that over there I will join the blessed chorus that the angels cannot share. I will sing about my Savior, who upon Mount Calvary freely pardoned my transgressions, died to set a sinner free. Holy, Holy is what the angels sing, and I expect to help them make the courts of heaven ring. But when I sing redemption story, they will fold their wings, for angels never felt the joy. For me. Asanapite, mafuna onena kuti mzaka za 1970s and 1980s, pamene the Heralds ya ku America imayimba, the King's Heralds, amayimbanso ndi mzimayi wina amene amatchedwa kuti Dale Decker, mmene ayimbira nyimbo ija yoyambirira ndi mmenenso King's Heralds ya ku America inachitira ma 1970s, the King's Heralds featuring Dale Decker. Mayiwo ali ngati Dale Decker wawo mgulumo, komanso anali ndi mkulu wa besi dzina lake Jim McClintock. Jim McClintock nayenso amayimba bass, rumbling bass, ngati mmene akuchitira mkuluyi, ngakhalenso majekete ake a Jim McClintock amankeranso ku majekete otere. The Heralds, zikomo kwambiri. Mutipasanso nyimbo zina pamene chilinganizo chikupita kumapeto kanthawi kenakake. Tiyapangire amen. Church choir yapano pa Galiva, mubwera mwachangu kuti muzatipasire nyimbo ya chitsanzo, an exemplary song, nyimbo ya chitsanzo. Tikati church choir ndi chani? Lero pokhala tsiku loyimba, definition ya church choir imatenga magulu onse oyimba pa mpingo, onse oyimba m'magulu pa mpingo amenewo amakhala mu church choir. Kodi mu church choir mumakhala ndani? Church board yonse imakhala mu church choir. Nanga ma characteristics ena a church choir amakhala otani? Madikoni amenenso kukhala mu church choir, komanso ma church elder. Ndiye ngati pamene mwakhalapo ndinu adindo koma simuli mu church choir, ni question mark imeneyo, muzifunse. Church choir zonse zikatha chama half 4 5 o'clock ikhala ikukumana kupanga ma practice. Church choir tamugani bwino ma microphone, mukhale exemplary. Ndiye tikuonera kuti ife ambiri amene tili kwa inu adolika mukuonera kukhala mu church choir, inunso Adventist men, azibambo azinzanga, mukuyenera kumabwera kuno ku church choir. After kudandaulira kotero, kodi kusinkhasinkha kwanu kudzakhala kotani? Izi zisikungonena chifukwa chokuti kuti azikochana, ndiye pamene akukonzekera ine ndikulankhula. I am pleading with you kuti you must be part of the church what? Church choir. Ndiye mukumva kusunthika kodi? Simukumva kusunthika chifukwa chani? I think tiyesa njira ina kuti musunthikebe ndithu. Koma tibwereze motero kuti adindo ambiri amene akukhala mu chani? Mu church choir, unless mwina adokotala atasimikizira kuti inuyo pakhosi pano sipangayimbe yayi, and you must come with a medical report kuti simungathedi kuyimba. Atipasa nyimbo ya msonkhano wa misasa. Let's listen, enjoy it, komanso timvetsere moyikopera nyimboyo chifukwa ni nyimbo ya tonse. Mavu. 2021 camp meeting song yomwe inalembedwa ndi bambo Israel Kaunda, tikuwadziwa bwino ku Area 47. Nyimbo zambiri zinasonkhana misasa zaka zimenezi zachokera kuno ku Lilongwe, zina from bambo Kaunda, zina bambo Kamwana ndi ena oterowo. Banja la Kachisa lilipatsa nyimbo imodzi. Akatipasa nyimbo imeneyo, ndizakupemphani inu azinzanga abambo Adventist meni amo kuti muzayalane kusogolo, nanunso muzayipatsa moto. Tikangotero ndiye kuti the calling ndi the heralds azatipasano nyimbo zomaliza zomangobwera back to back mpaka kutseka chilinganizo. Panalana malikumi pobwela nkwati. Panalana malikumi pobwela nkwati. Panalana malikumi, panalana malikumi, panalana malikumi pobwela nkwati. Bambo Nkoka, mungazafuna kudzagwiritsa ntchito gitala kusogoloko? Chabwino, pamene akubwera banja la Kachitsa, mamembers ena angotuluka pang'ono, ndiye sikuti mukuyimba chifukwa kuti ena watuluka, ndiye panalibe zochita ayi, komano mukuyimba ndithu. So let's listen to the song la sabata la lero as we are approaching, pamene tikupita kumapeto kwa chilinganizochi. It's an afternoon of music, kumpembedza Mulungu wathu mu nyimbo. Tinapatsana moni kwayambirira, pamene tikupita kumapeto tikufuna tingokumbutsananso kuti tinati Philadelphia chikondi cha pachani, Philadelphia, Philadelphia, amen. Ndiye tinatinso timati Maranatha, Maranatha. Mwakumbusanabe moni wina wachidule, mwina waulesiresi, ndiwongoti moni mpingo. Zikomo kwambiri. Zimenezi tisamangochita muno mokha, tikatuluka panja kupatsana moni nkumatero, fellowshipping with one another. So chimwa zanga. Scriptures, the blessed Scriptures, seeking the Savior day by day, striving to learn the wondrous story. What does the blessed Bible say? Go and inquire, the King commanded. Ask of the Lord for me and thee. Look at the open door of mercy, where there is pardon full and free. Searching the Scriptures, the blessed Scriptures, seeking to know the heavenly way, to reach the golden city. What does the blessed Bible say? Go and inquire, the King commanded. Ask of the Lord for me and thee. Knock at the open door of mercy, where there is pardon full and free. Pofuna funa malembo yake, pofuna taikao, kuwatongoza kwa Mbuye, Bible amati chaniko. Peter kafunse ati mfumu, Kamba kaiwe ndile tu. Peter kogoda komo lake, komwe utapumu lako. Go and inquire, the King commanded. Ask of the Lord for me and thee. Knock at the open door of mercy, where there is pardon full and free, where there is pardon full and free. Pofunafuna malemba ndi nyimbo yomwe imaperekesa chithunzithunzi chabwino chakayimbidwe ka nyimbo zathu za Seventh Day, komanso mmene ayimbira a Harps ayimba mwa ndondomeko yake yonyadirika. Tiapangenso amene wamphamvu Adventist men zifikirani kuno kusogolo, tisayimba nyimbo yachidule. Definition ya Adventist men ndiyotani? Akati Adventist men ndiye kuti ndi azibambo onse apa mpingo, osatengera kuti amene ali maudindo okhayi. Kotero mmene akubwera azibambowa, chiyembekezo nchokuti aliyense amene ali mzibambo kumipandoko akuyenera kuti adzibwera kusogolo kuno. Ndiye tikusala adolika kumipandoko ndi ayewayi. Ngati kwasala azibambo ena tafikani kuno kusogolo. Simuzayimba, musadenkha muzayima kuno kumbuyo. Tabwerani azibambo. Bambo sesani, elder sesani, tabwerani ndinu azibambo ndithu. Amene mukuzo ndinu mzibambo, muzayime kuno kumbuyo. Oyimba akhala front line. So don't worry. Ino anyamata ndi azimayi, ngati pali mzibambo pambali panopo, ngwedezeni. Nanji machechedo afukiza ayayi. Mukanakha mutabwera kalekale so. So if you want to sing, fikani chapansipa, koma ngati simuyimba mukhale mukwere kuno komwe ndayima ine kuno. Ngati mene achitira Mofati Banda akuoneka kuti sayimba, no problem. Koma ngati mukuyimba tatsikira nja mkati mu nyimbo yake yosavuta. Timaliza azibambo mpingo wapangame kusonyeza kuti akukondwera nayo tentimalize. The Calling mutipasa nyimbo zomaliza ziwiri, koma muyambe ino a The Heralds. Ikatha The Heralds kuzaphatikizana ndi The Calling kuzatipasanso nyimbo ziwiri, so 2-2 ndiye kuti tsopano tikupita kumapeto kwa chilinganizo. Tikupatsirani nyimbo ziwiri monga mmene ananenera. Nyimbo imene titambe nayo tikunena kuti pali ntchito, monga atsogoleri a Sabata School anadandaulira kunena kuti tipite, for us to go tikuyenera kuti tikayigwire ntchitoyi, ndi ikuyitanira Khristu kunena kuti tipite tikagwire ntchitoyi. Komanso timba nyimbo ina imene title yake ndi Hush. Nyimbo zimenezi monga ananena a MC Abamus ndi nyimbo zimene ankayimba ma Negroes, makamaka anthu amene anagwidwa kupita ku kapolo nthawi imeneyo. Akhristu ankayimba nyimbo zimene zimaopereka chiyembekezo kunena kuti tsiku lina mukapolo wawo udzatha ndithu. Ndiye Hush ikukamba zakunena kuti tsiku lina tikhoza kudzamwalira, koma ngati tingamwalire timwalire tili ndi Yesu Khristu. Komanso gulu lathu la Advent Heralds tikufuna mapemphero anu. Pakali pano tikupanga rekodi nyimbo zathu, ndiye practice yathu imavuta kwambiri. Dzinali ndi Bunda Advent Heralds. Bundayo tinayika kuchifukwa kuti gulu linayambira ku Bunda 2014. Apa tonse tinachokako ku Bunda kupatula anyamata ena awiri amene akuonjezera maphunziro awo ku Bundako. Ena afe tinaona kunena kuti mwina pakali pano maphunziro tachitako tizionjezera kaye uzimu, azathu akupitiriza kuonjezera maphunziro. Ndiye kukumana kwathu kumakhala kovuta. Ena ndi akumpoto, ngati m'bale wathu tachita kumuyitanitsa kuchoka komwe ku north kunena kuti abwere adzayimba nawo. Ena amakhala ku Thyolo, sanathe kukhala nafe. Ena amakhala ku Blantyre, sanathe kukhala nafe, koma mtsikana wathuyu anakwanitsa kunena kuti akhale nafe. Ena ndi akukasungu monga mmene tanenera. Ndiye kupanga practice yathu imakhala ndithu yovutirapo, koma ndikhulupirira kuti ndi mapemphero anu komanso ndi thandizo limene mungafune kupereka, chitseko nchotsegula. Ife tilokozeka kutumikira ndithu. Zikomo kwambiri. Palinchitotigwire, palinkhondo timenye, Yesu aitana we, pereka moyo wo, Yesu adzatsogola, fula tutidzatidza, pereka moyo wo, idzatu. Patsogolo ndi mbuyo, Yesu posepo, populumutsa ena, adziwe Yesuyo, pereka moyo wo, idzatu. Imva oitanayo, ona afuna iwe, usazikaikire, pereka moyo wo, tipambana nkhondo iyi, fula tuchigonjetso, pereka moyo wo, idzatu. Patsogolo ndi mbuyo, Yesu ponsepo, populumutsa ena, adziwe Yesuyo, pereka moyo wo, idzatu. Christ before us, Christ behind, Christ on every side, for the rescue of mankind, unto glory, glory ride. Volunteers, volunteers, volunteers. Soon one morning, death comes and creeping in the room. Soon one morning, death comes and creeping in the room. Soon, soon one morning, death comes and creeping in the room, crying, oh my Lord, oh my Lord, what shall I do? What shall I do? Now, brother, won't you hush, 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 hush? Somebody's calling my name. Hush, somebody's calling my name. Hush, hush, hush. Somebody's calling my name, crying, oh my Lord, oh my Lord, what shall I do? What shall I do? Well, you may call for your mama, but your mother can't do you no good. Well, you may. Somebody's calling my name. Somebody's calling my name. Hush, hush, hush. Somebody's calling my name, crying, oh my Lord, oh my Lord. What shall I do? Mene akuchitira muti saziwe mayina iyayi, tiyaziwedi mayina ndithu right? Takutchulani zina lanu kuyambira kumeneko kandi 10 seconds mutchula zina kapena china chilichonse chimene mungafuna kuti tikuziweni nachoni mutchula. Mapemphera kuti mmakhala kuti tamva ina amachokera ku northern region, titchula zonsezo. Tizamalizira ndiwe m'bale chifukwa cha zimene ukuchita upange introduction yomveka bwino. So let's start from there. Dzina langa ndine Benson Singano, ndimayimba baritone gulumu panopa ndikupemphera Bunda SDA Church. Amen. Ine ndi Dickson Sithole, ndimayimba nawo baritone pang'ono, nthawi zina ndimaphunzira nawo besi, ndimathandizira nawo utumiki wa nyimbo mugululi. Panopa ndili kubunda komano ndimachokera ukasungu, nyamata wa mbwalo. Akusukulu aja ndi amenewa akuonjezera maphunziro. Ine ndine Jonathan Donglos Chunga, membala wa pompano pa Galiva mugululi, ndinenso mmodzi wothandiza nawo ku nyimbo. Ndimayimba first and second tenor. Tidakaliso mbwalo. Mwini mpingo, ine dzina langa ndi Kenford Maere, ndikupempheranso pa Galiva pompano. Ndine memba amene ndimayimba first, nthawi zinanso second tenor. Tili mbwalo. Moni mpingo, ine ndine McDonald Kumwenda, ndimachokera kumpoto ndine. Pakali pano ndikuchokera ku Mzimba, koma ndimapezekanso kwambiri ku Mzuzu. Ndikakhala ku Mzuzu ndimapemphera pa Kanyika SDA Church mu Luwinga district. Mugululi ndimayimba first tenor komanso second tenor. Ndinenso wambwalo komanso mmodzi wa anyamata amene tinali mapioneers a gulu limene. Ineyo dzina langa ndi Gertrude Masangwi, ndine membala wa Soji Seventh Day, komano ndimakhala ku Phalombe pakadali pano. Mugululi ndimayimba first and second tenor. Ndinenso wambwalo koma osati kwenikweni, mwinanso ndingochitengera chamwayi kuti inenso ndipemphe mapemphero apadera kunena zokuti muzitipempherera. Ine ndi m'bale wanga ali kumbuyo tayimirira. Tinapanga chinkhoswe ukwati uli chaka chino, nde mutifunire zabwino zonse. Lawrence Banda ndimayimba bass, ndimapezeka chakuyenera siwo inenso chimodzimodzi wa mbwalo. Iwe ndiye uchita kuoneka wa mbwalo iweyo, osachita kufunsanso. Okay, ine ndi Goliath, Victor Goliath. Akusogolera iyayi, yankhulani mwa uzimu. No, eti mpingo, start all over again. Chabwino, ine ndi Goliath. Mwauzimu. That's better. That's better. Yeah, ine Goliath mugulumu ndine chair. Ndimayimba mawu omwewa akumvekawa. Kumene ndikupezeka ndi ku 49 bwaloso. Oh. Ma members athu ena sitinakhale nawo, asala ngati pacha 4 5, yeah, and 5 akanika kutijoyina. Amene mpingo. Ineyo mukati bwalo lanu likutha liti? Kukhala chairman, simwati chairman agulu, bwalo lanu likutha liti? Mulungu akalola. Pepani. The Calling, muzapangaso mubwera kuno kusogolo. The Calling. Gulu limukaliona muli anthu ambiri onena kuti panopo mukuwadziwa. Likupangidwa ndi mamembers amipingo yochokera madera osiyanasiyana mulilongwe momuno. Ka membership kakakulu pa Galiva pano 49, 4, 23, Kawale ndi machechi ena otero ndi amene akupanga gulu la The Calling. Ngakhale kuti sitinathe chaka, ndi chikhulupiriro kuti mwaonako ma videos awiri a nyimbo za The Calling. Tili pa project nafenso tikujambula nyimbo monga akuchitira anzathuwa, ma audios komanso ma videos. Mulungu akalola zonse zikayenda bwino, chakachi chisanathe tikuyenera kuti albamu yathu nafe ituluke, video komanso ma audio. Tisowa mapemphero anu komanso chilimbikitso chanu kuti tikwaniritse maloto amene tili nawo. Akatsogoza nikako, akatsogoza nikako, nikulupira kuti tu ananifera pamtanda. Akatsogoza nikako, akatsogoza nikako, nikulupira kuti tu ananifera pamtanda. Yesu wanditsogoza tu ulendo wanga onse, bwenzilona, bwenzilona, bwenzilona niyeo, nikumbukira mtandao. Yesu wanditsogoza tu ulendo wanga onse, bwenzilona, bwenzilona, bwenzilona niyeo, nikumbukira mtandao. Ndikonda mau akeo anitsogoze mbuyeyo, kufuna kwake nichite, ananifera pamtanda. Ndikonda mau akeo anitsogoze mbuyeyo, kufuna kwake nichite, ananifera pamtanda. Yesu wanditsogoza tu ulendo wanga onseo, bwenzilona, bwenzilona, bwenzilona ndiyeyo, nikumbukira mtandao. Yesu wanditsogoza tu ulendo wanga onseo, bwenzilona, bwenzilona, bwenzilona ndiyeyo, nikumbukira. Zinene, sana zinene, zonse za sisi zakezo. Sana zinene, sana zinene, watuka inenso, watuka inenso. Sana zinene, sana zinene, zonse za sisi zakezo. Sana zinene, watuka inenso, watuka inenso. Ndikona inu muyanga, chifukwa mwandipatsa mtendere wanuwo. Ndikona inu muyanga, chifukwa mwandipatsa mtendere wanuwo. Sana zinene, zonse za sisi zakezo. Sana zinene, watuka inenso, watuka inenso. Sana zinene, zonse za sisi zakezo. Sana zinene, watuka inenso, watuka inenso. Ine ndi Mandiko Chuma Chapera, ndimapemphera pakali papompano wabwalo. Ine ndi Chikwandi Kilembe, mugulu ndimayimba soprano, ndimapemphera ku Fozi, sine wambwalo ndekuti. Emma Matope, mapemphera ku Area 49 SDA Church, sine wambwalo. Mrs. Taona Nyirenda Kantsonya, ndimapemphera pakaphiri, sine wambwalo. Precious Chigadula, ndimapemphera kwa kaphiri, mbwalo musinafikemo Daniel wenyewe. Jamal Selemani, nane ndili mbwalo, ndimapemphera pompano. Lloyd Matope, ndimapemphera ku Area 49 opanda mbwalo. Ine ndi Arnold Kilembe, sindili mbwalo. Ine ndi Love Mokantsonya, opanda. Ine ndi Gift Mahuka, ndimapemphera pakali papompano, mbwalo monso tinatulukamo. Ine dzina langa ndi Wongani Chilwa, ku 23. Sindili ndili mbwalo. Sorry. Samana. Ine mawu anga ndi kuthokoza monga amene ananenera sponsor, Bunda Advent Heralds, kuti iwo anaona kuchepesedwa pamene anasankhidwa kuti azatumikire kuno. Komanso ifeyo kuno monga mpingo wa Galiva ndithu taona kuchepesedwa pamene munalola kuyitana kwathu kuti gulu la The Heralds lizatitumikire kuno. Komanso tifuna tithokozeso The Calling kuti monga mwa dzina lawo titayitana iwonso avomera kuzatumikira kuno. Mulungu akudaliseni pamene mukukhala ndi utumiki mu mpingo wa Seventh Day. Pitirizani kutumikira monga mmene mwayambira. Mulungu akutsogolereni kuti magulu anu asathere panjira, koma masomphenya anu akwaniritsidwe. Chapadera nchoti kumene mwachokako ndikukhulupirira kuti akulolani kulingana nkuti akukudziwani kuti ndinu okhazikika komanso ochita ntchito imene muyenera kuchita mu mpingo. Amene tikuchokera mu mipingo kapena mu mpingo umodzi, tifuna tikupaseni uthenga kuti mukatiperekere moni komanso mukatithokozere chifukwa chokulolani kuti mubwere kuno muzatumikire msiku la lero. Tsiku lina tikazakuitananinso tikhulupirira kuti muzatichitiranso chilungamo komanso chikondi chimene mwationesera. Ine sindifunsa kuti kodi ndi angati amene akondwera nayo programu ya lero, ndikudziwa kuti yankho mwapereka kale. Mulungu atidalise tonse amene tinapezeka mu chilinganizo chimenechi, kuti nthawi inanso kazakhalanso chilinganizo china tiye ndizapezeke pa chilinganizo chimenecho. Anthu amene akupanga zilinganizo amakhala kulimbikisidwa ndifeyo chifukwa choti tikumvera kapena tikutenga nawo mbali. Mulungu atidalise. Tikupempha chisomo cha mayendedwe kwa iwo amene akuchokera madera akutali komanso ngakhale ifeyo amene tikuchokera pafupi. Mulungu atidalise. Amen. Tipemphere. Tikufuna tikuthokozeni Mulungu wathu madzulo ano chifukwa cha mpingo wanu wa Seventh Day Adventist. Tifuna tithokoze chifukwa cha nanu ife amene munalola lero pa mpingo wanu pa Galiva kuti tikhoza kupembedzani. Kuyambira imene dzuwa lalowa, maola sabata nayamba, sinamve chovuta chilichonse chimene chachechimesa mapembedzero athu. Tifuna tikathokoze chifukwa cha chikondi chachikulu chotere. Mukati mukupembedza, mukati mukuyimba nyimbo, mukati mukumvera nyimbo, nkutheka pena sinachite bwino, mmene timaliza programu yathu tipemphe Mulungu wathu mutikhululukire. Komanso dzuwa likhali kulowa, tilowa msabata ina imene Mulungu tikhali kugwira ntchito zathu zosiyanasiyana. Mukulakalaka aliyense wa ife akakhale productive chifukwa cha udindo umene tili nawo mabanja mwathu, komanso productive chifukwa cha udindo umene tili nawo ku mpingo wanu, kuti mmene la sabata likubwerera ku Mulungu wathu linzakelo, Mulungu wathu tikabwere ndi mphatso ndi zoyenereza popeza mwatidalitsa mkati mwa sabata imeneyi. Mudalitse magulu onse amene atenga mbali mkuyimba, mudalitse ana anu onse amene atenga mbali kumvetsera, kupanga ame, zonsezo Mbuye ndi mbali imodzi yakupembedzani. Tikhala tikubwera chisomo chanji tikwanire njira monse. Tapempha zanu Khristu Ambuye wathu. Amen.